اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله. حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. Şeyhefendi Hazretleri seferi ikiye kat kıldıracak. Seferi olmayanlar devam etsin. Tamam da seyir lazım. Dört iki de tamam. اللهم انت السلام ومنك
ملك السلام تبارك ربنا تعالى جاز الجلال والإكرام على رسولنا سلام. على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحانك يا عظيم سبحان الله. دائما الحمد لله تعالى شانه ولا اله غيره الله اكبر. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي العظيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihi mülkü ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluke eyyüke ahsenu amelâ ve huve azîzul gafûr. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâqâ ve mâ terâ fî arzil rahmânin min tefâvut fermî ve sâ terâ min fûtûr. Sümme azî ve sâ kefâtin lâhu ve lileyke nasur hâsin ve hasîn. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا الشَّيْخَ وَتَخِرُّ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما أنزل الله من شيء لكننا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير فأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه فإليه النشور أأمنتم من في السماء يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أما هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أما هذا الذي يأفوكم نفسه فرسقه بل نجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة خيرا ما تشكرون قل هو الذي تربكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله تعالى ربنا ورب العالمين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله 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 لا
Biraz geri duralım. Az bir şey geri duralım. Herkes rahat. Biraz daha şu ön tarafa açalım. Tamam, böyle oturabilirsiniz. Siz oturun, arkadan hanımlar da görecek. Herkes otursun. Sevgiden insanlardı. Onları her türlü ikramlar, her türlü ikraz veriyordu ama Allah yolunda bir ana tapınıyordu. Onlar da o bütün bu şeylerde dert ettiler. Hakiki yola girdiler Allah yoluna.
her şeye bıraktım. Ölümlüğüne gözü alıp bırakıp kaçtılar şeye. Allah'a kaçtılar. Şimdiki insanlar nereye kaçacaklarına şaşırıyorlar. Allah Azze ve Celle onu gösteriyor. Tefer ruhu illallah. Allah'a kaçın demiş. Yok. Devamlı. Eskiden de öyleydi, şimdi de öyle aynı şey. Yani kaçacak yer, çünkü insan bunalmış, insanlar bunalmış, ne yapacaklarına şaşırıyorlar. Şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, ne olacak, ne kalacak? Olacak, kalacak, Allah'ın dediğidir. Allah yolunda oldun mu, hiç korkma. Allah sonunda herkesi, herkes ahirete gidecek. Kazanan Allah yolunda olan. Bu dünyada bütünlerini kazanmış. Bir fayda yok. Yani buralar bu bizim bölgede Orta Doğu dediğiniz yerler insanların en eski yaşadığı yerler. Milyonlarca, milyarlarca insan geçti burada. Bir tanesi sağ kaldı mı? Hiçbiri kalmadı. Hepsi gitti. Kalan Allah Azze ve Celle'dir. Sonunda kazanan Allah'la beraber olandır. Allah'la olmayan kazanma, kaybeder. Bu gençler 313 sene Allah Azze ve Celle onları uyuttu, öldürmeden uyuttu. Ondan sonra da ibret olsun diye, mucize olsun diye, insanlara göstersin diye yine uykularına uyandırdı. Ondan sonra bu mekanda bulundular. Gene kayboldular daha sonra. Allah'ın hikmeti. O insanlara, oradaki burada yaşayan, ondan sonra 300 sene sonra gelen insanlar hak yolunu biliyorlar. Bunlar da Allah'ın mucizesi olarak seviniyorlar bu mucizeyi gördükleri için. Onun yerine de bir makam mescit de yaptılar buraya. O mescit mübarektir. Çok yerde var bu ashab-ı şey ama en makbulu burası. Buranın şehrimiz Nazım Hazretleri Allah mekanı Ali Osman ve Hacı Emine Sultan onlar teşvikle burası dediler. Bu mekan esas mekan burada. Çünkü daha 5-6 yerde, fazla yerlerde var bu Ashab-ı Kehf'te uyanın yeri var diye. Ama en hakikisi burada da. Onun için burada dualarda inşallah makbul olur. İslam'a kuvvet olur. Allah yolunda olan dediğimiz gibi her zaman kazanmıştır. Allah'la beraber Allah, baki olanla ol. Fani olan, ölenle olma. Ölen kimdir? Allah yolunda olmayandır. Allah yolunda olan, o da ölmez. Peygamberler ölmez, evliyalar ölmez, sahabeler ölmez. Şehitler ölmez. Onlar bakidir. Onlara karşı olan kim olursa olsun, hepsi ölmüş, gitmiş. Onların peşine gitmek, Allah yolunda olmadıktan sonra hiçbir fayda vermez. Allah yardım etsin insanlara, Allah akıl fikri versin, insanlar iyi düşünsün, düşünen insan muhakkak kazanır. Allah ne için akıl vermiş insanlara, hayvanlara akıl vermemiş, insanlar düşünsün de kazansın diye. Hayvanlar akla ihtiyaçları yok, hayvanların akla. Onların vazifesi yiyip içmek, ondan sonra yenen olan kesip yenilecek, insana hizmet olarak olmayan öteksi de gene bir vazifesi var, Allah ona vazife vermiş. Ama insanoğluna Allah akıl vermiş, Allah
akıl vermiş düşünce erdir. Onu kullanmasa insan hem hata yapmış olur, hem günaha girmiş olur. Çünkü bu nimeti ben sana verdim. Ne yapmadın bunu, ne çok kullanmadın, sana bu kadar şey vermişim, nimet vermişim. Onu ne kullanmadın da sen kendi kendini helak ettin. Lüzumsuz insanların peşinden koştun. Benim yoluma kaçtın, şeytanın yoluna gittin. Şeytan o herkes ölecek, şeytan da ölür, cin de ölür, insan da ölür. Onların peşine Allah yolunda olmadıktan sonra gitmek hatadır, tehlikedir. Allah yolunda olun. Her şeyi yapamazsan bile ben yapamıyorum ama bu insanların peşinden gitmiyorum. Şeytanların peşinden gitmiyorum. Benim hatam var, günahım var. Allah affeder. Allah affedicidir, affedicidir. Günah işlerini affeder. O bakımdan şeydir. Ama günahı ısrar edip de bu doğru değildir, ben doğruyum dersen o vakit hem kendini helak etmiş olursun, hem her şeyini kaybetmiş olursun. Allah imanımıza kuvvet versin. Allah aklımıza da kuvvet versin. Akıl zinettir yani, süstür. İnsanın süsü aklıdır. Aklı olmayan, aklı onun peşinden koşturan insan davar gibi olur. Davar ondan daha iyi dediğimiz gibi, onun faydası var, onun faydası var, yok zararı var. Allah İslam'a yardım etsin, yaşadığımız şey ahir zamandır. Her taraftan fitne, hücum, kötülüğü iyi gösteriyorlar, iyiliği kötü gösteriyorlar. Ayıpmış gibi insanları utandırıyorlar, Allah yolundan gidenlere laf ediyorlar, beğenmiyorlar. Halbuki Allah beğendikten sonra şeytanın dünya beğenmesin. O mühim değil. Mühim olan sen Allah'ın rızasını kazanmış olman lazım. Çok güzel. İlahi entema makbuldur, rızak makbuldur. Allah sen bütün mahçubunu istediğimiz şey sensin ey Allah Azze ve Celle. Amin. Sen rızan bizim maksudumuz, maksudumuz, bizim istediğimiz senin rızandır. Bu rıza en kıymetli şeydir. Allah'ın rızasını kazanırsan, Peygamber Efendimiz'in rızasını, muhabbetini kazanırsan, o çok mühimdir. En mühimdir, çok mühimden daha fazla en mühim şey odur. Onu ihmal etmeyin, onu küçümsemeyin. Ben okudum şimdi. Okuduk diyorlar, oğlum üniversiteyi kazandı. Kazandı, ne oldu? Sana söylüyor, anasından söylüyor, atasından söylüyor, geçmişinden söylüyor. Bu öğretilen hayır şey değil. Sen nereden öyle oldu? Çünkü sen Allah Azze ve Celle'nin yoluna ehemmiyet vermedin, sen bunun çocuğu en mühim şey üniversite, en mühim şey okul. Üniversite okuyanlar ne iş buluyor, ne bir şey arıyor. Sanat desen hiçbir artık sanat istemez. Hepsi kibirlendi, sanat okuyan makbul sayılmıyor. Ama ondan sonra iş de bulmuyor. İş bulmaması mühim değil de mühim olan o zehri içmesi, zehri kabul etmesi o en tehlikelisidir. Hadi okusun, bir şey işe yaramasın ama o verdikleri zehir işine girmesin. Odur mühim olan. Onda işte dediğimiz gibi aile çocuklarına
dikkat etmesi lazım. İlk başta Allah'ın yolunu göstermeleri lazım. 7 yaşındayken namaza başladım. 10 yaşındayken daha da fazla onlara dikkat edin. Üşenmeyin, bıkmayın. Oğlum namaz kıl, kızım namaz kıl. Bu Allah yoludur diye. Evde vazifeniz odur. Şimdi Allah ne dedim? Allah yardımcımız olsun. Öyle bir şeyde yaşıyoruz ki hepimiz yani biz de dahil olarak artık çocuklar 1 yaşındayken annesi çocuk ağlıyor diye eline veriyor şu makineyi. Biraz seyret bunu, seyrediyor. Ben rahatım. Sonra biraz sonra çocuk kafası başka yere dalıyor. Konuşmayı bile beceremiyor çocuklar ondan sonra. Ondan sonra daha beter hiç odadan çıkmıyor. 10 yaşına gidince kimseyle konuşmuyor. Yani bu dediğimiz gibi aileler tembellik had safhaya girmiş. Üşengeçlik had safhaya girmiş. İnsan çocuğuna bile bakmıyor. Eskiden 10 tane, 12 tane doğururdu hanım. Hepsine de bakardı bir gibi. Şimdi hem bezleri var, hem şeyleri var, mamaları var, bilmem neleri var. Gene de yetmiyor, üşeniyorlar bir çocuğa bakmaya. Allah sahip göndersin diye dedim başka. Bir dünya çivisi çıkmış, hiçbir tutar hali yok. Görüyoruz. Söz burası değil, bütün dünya aynı şekilde. Biz ta buradan 10 bin kilometre ileri gittik. Oradan sonra öteki tarafa geçtik. Kuzeyden, güneye, doğudan, batıya hepsi aynı olmuşuz. Global diyorlar. Şeytan hepimizi bir kalıba sokmuş. Kadın şeyden, İngiltere'de neyse bizim burada böyle. Şeyde neredeyse, Japonya'daysa şeyde de aynı şekilde, Malezya'da aynı şekilde, Hindistan'da aynı şekilde. Hepsi bir kalıba sokmuş. Bu yolda gideceksiniz. İnşallah bu yolu Mehdi Aleyhisselam bize doğru yolu açacak. Başka türlü ümidimiz yok. Ama Peygamber Efendimiz'in müjdesi var. Ahir zamanda gelip her şeyi o ıslah edecek. Bu muhakkaktır. İslah olarak da bütün dünyayı Müslüman edecek inşallah. İnşallah. Allah, o günlere yaklaştık. Çünkü şeytanın askeri, Deccal'in askerleri dünyayı sardı. Her taraf onlardan da olur. Eskiden Deccal askeri yoktu, azdı yani. Şimdi normal insanın yarısından fazlası Deccal'in askeri olmuş. Onun için yani muhakkak yaklaştı vakit. İnşallah tez zamanda çıksın ki o güzel günleri görelim inşallah. İnşallah. Hadi. Hepimiz kavuşursun. Allah'ın tatlıyız. El-Fatih. فإنما ينكس عن نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا إن شاء الله فعز وأسنى شيخ محمد وعلى حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله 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 حسبنا الله ونعم الوكيل
نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وليك المصير الفاتحة. فاتحة. Tamam. Dışarıda bir yat verdim. Çıktıktan sonra.